Matfey, 10-cu bölüm. Sora İisus çaardı 12 üürenicisini, verdi onnara zaabetlik çıkarsınnar fena duhları, alıştırsınnar hertürlü hastalıkları hem dertleri. 12 apostolun adları bunnardır. İlkinkisi Simon, angısına deyärdilär Petri, hem kardaşı Andrey, İakov, Zevedeyin oolu, hem kardaşı İoan, Filip hem Varfolomey, Foma hem Matfey, harççı, İakov, Alfeyin oolu, hem Levey, angısına deerlär Faddey, Simon Kananit hem İuda İskariot, angısı sattı İisusu. Bunnar 12-si, angılarını İisus yolladı, sımarlayıp: Gitmeyin yabancıların yollarından, girmeyin samariyalıların kasabalarına. İlkin gidin İzrail milletin kayıp koyunnarına. Yolda nasaat edin: yaklaştı Gök Padişahlıı. Alıştırın hastaları, dirildin ölüleri, paklayın lepralı olannarı, çıkarın fena duhları. Parasız kablettiniz, parasız verin. Almayın kuşaanıza altın, gümüş, bakır, hiybä yol için, iki kat ruba, ayakkabı ya da sopa. Zerä işçi yaraşêr doyurulsun. Her kasabaya hem küüyä, nereyi gireceniz, bakın, kim orada uygun adam, da oradan gidincä onda kalın. Girip ev içinä, deyin: Usluluk bu evä. Eer o ev hak edärseydi seläminizi, usluluk kalsın o evdä, ama hak etmeerseydi, usluluk dönsün sizä. Eer sizi kabletmeerseydilär hem seslämeerseydilär laflarınızı, çıkıp o evdän eki kasabadan, artık tozları da ayaklarınızdan silkin. Dooru söleerim sizä, ani daava günündä taa ilin olacek Sodom hem Gomorra kasabalarına, nekadar o kasabaya. Te, yollêêrım sizi nicä kuzuları yabanılar içinä. Olun arif yılan gibi, ama kabaatsız guguş gibi. Korunun insandan, zerä vereceklär sizi daavacılara, düüyeceklär sinagogalarda. Benim beterimä çıkaraceklar kullanıcıların hem padişahların önünä, ki şaatlık edäsiniz onnara hem tayfannara. Açan vereceklär sizi daavaya, kahırlanmayın, ne hem nesoy lafedeceniz. Zerä ozaman verilecek sizä, ne lafedäsiniz. Zerä lafetmeyeceniz siz, ama lafedecek Bobanızın Duhu sizin içinizdän. Kardaş kardaşını hem boba uşaanı ölümä verecek. Uşaklar kendi bobalarına hem analarına karşı kalkaceklar da onnarı öldüreceklär. Benim adım için sizdän hepsi azetmeyecek. Ama kim bitkiyädän dayanacek, o kurtulacek. Açan sizi koolayaceklar bir kasabadan, kaçın başka kasabaya. Zerä dooru söleerim sizä, ani Adam Oolu gelincä, siz İzrailin kasabalarını dolaylamaa etiştirmeyeceniz. Üürenici diil taa büük üüredicisindän, hep ölä çırak ta diil taa büük çorbacısından. Eter ki üürenici üüredicisi gibi olsun, hem çırak olsun çorbacısı gibi. Eer ev çorbacısına Veelzevul dediyseydilär, nekadar taa çok evdekilerinä deyeceklär. Onuştan korkmayın onnardan, zerä yok bişey örtülü, ani açılmasın, hem yok bişey saklı, ani annaşılmasın. Ne bän sizä söleerim karannıkta, onu siz bildirin aydınnıkta. Ne fisirdenildi kulaanıza, onu haberleyin evlerin örtüleri üstündän. Korkmayın onnardan, kim güüdeyi öldürer, ama canı öldürämeer. Taa pek korkun Allahtan, angısı var nasıl kaybetsin güüdeyi, hep ölä canı da cendemdä. Satılmêêr mı iki saçak kuşu bir asarıya? Onnarın birisi bilä düşmeer erä, olmayınca izin Bobanızdan. Sizin artık saçlarınız da başınızda sayılı. Onuştan korkmayın. Siz taa paalıysınız saçak kuşlarının çoyundan. Ölä ki, kim şaatlık edecek Beni insanın önündä, onu Bän dä şaatlık edecäm Benim gökteki Bobamın önündä. Ama kim atılacek Bendän insanın önündä, ondan Bän dä atılacam Benim gökteki Bobamın önündä. Sanmayın, ani geldim getireyim usluluk bu erä. Geldim getireyim diil usluluk, ama kılıç. Zerä Bän geldim ayırayım oolu bobadan, kızı anadan hem gelini kaynanasından. Adamın duşmannarı onun evdekileri. Kim sever bobasını hem anasını Bendän taa çok, o Bana yakışık diildir. Kim sever oolunu eki kızını Bendän taa çok, Bana yakışık diildir. Kim almêêr stavrozunu da gelmeer Benim ardıma, Bana yakışık diildir. Kim koruyacek yaşamasını, o kaybedecek onu. Ama kim kaybedecek yaşamasını Benim için, o yaşamak edinecek. Kim kableder sizi, o kableder Beni. Kim kableder Beni, o kableder Onu, kim Beni yolladı. Kim kableder bir proroku ki prorok deyni, o kabledecek prorok ödää. Kim kableder bir dooru adamı ki dooru deyni, o kabledecek dooru adam ödää. Eer bir kimsey verärseydi salt bir çölmek suuk su bu küçüklerin birisinä ki üüreniciyim deyni, dooru söleerim sizä, ani o ödeksiz kalmayacek.